itu isim ya, marfu'. Al-ismul marfu'. Jadi mubtada itu al-ismul marfu' al-'ari 'anil awamilil lafziyah. Mubtada adalah isim yang dirupakan yang sepi dari amil lafzi. Contoh Zaidun qa'imun. Yang merupakan mubtada apa? Amil maknawi. Berarti dia sepi dari amil lafzi. Cuman ta'rif ini ghairu mani'. Ta'rif mubtada dengan al-ismul marfu' al-'ari 'anil awamil lafziyah itu ta'rif yang tidak mani'. Bahasa mantiknya tidak muttarib. Tidak muttarib. Disulam gimana? Wa syartu kullin ayyura muttarida. Harus muttarib, harus mani'. Kenapa tidak mani'? Coba lihat di sini. Muhammadun al-karimu qaimun. Mubtada, khobar, ini sifat dari Muhammad. Apa yang merofakkan al-karim? Kita sudah bahas. Al-amilu fit tabi' nafsul amili fil matbu'. Jadi yang merofakkan tabi sama dengan yang merofakkan matbu'. Yang merofakkan matbu' apa? Amil tidak? Tidak. Maka yang merofakkan tabi' amil ibtida juga. Tidak. Sama dengan amil yang merupakan mubtada. Sekarang al-ismul marfu' al-'ari 'anil awamil lafziyah mencakup ini enggak? Mencakup. Kenapa? Karena dia isim yang dirupakan yang sepi dari amil lafzi. Karena yang merupakan dia amil ibtida. Sama enggak? Sama. Berarti tidak mani'. Nah, jawabannya adalah lafaz al-marfu', al-ismul marfu'. Isim yang dirofakkan. Maksud dengan isim yang dirofakkan itu adalah al-ismul marfu'u asalatan. Isim yang dirofakkan secara asalah, ay bihasabil asli. La bihasabil taba'. Jelas ya? Adapun al-karimu, meskipun yang merupakan al-karimu itu amil tidak, tapi dia rofaknya bukan bihasabil asli, tapi bit taba'i ilal mubtada, dia dirapakan karena ikut mubtada, meskipun yang merupakannya adalah amil ibtida. Ana bil awamili nawasikha al-ibtidai wa ghairaha. Ana bermaksud, siapa yang bermaksud? Ibnu Ajurumi. Bil awamili al-lafziyah, dengan amil lafzi yang disebutkan dalam ta'rif. Apa yang beliau maksud? Al-ibtida, nawasikha al-ibtida wa ghairaha. Yang beliau maksud adalah nawasikhul ibtida. Apa nawasikhul ibtida? Kana wa akhwatuha, inna wa akhwatuha, dhanna wa akhwatuha. Jadi awamil lafziyah yang dimaksud Ibnu Ajurumi itu adalah nawasikhul ibtida yang tadi. Dan juga wa ghairaha, dan selain nawasikhul ibtida. Kenapa Syekh Makuni di sini menegaskan wa ghairaha? Karena itu untuk membantah Syekh Az-Zamakhsyari dengan Ibnul Hajib. Syekh Zamakhsyari punya kitab dalam ilmu nahwu namanya Al-Mufassal. Ibnul Hajib punya kitab ilmu nahwu Al-Kafiyah. Nah, beliau kedua orang ini mengatakan bahwa yang dimaksud dengan al-ismul marfu' al-'ari 'anil amil lafziyah, amil lafzi yang dimaksud dalam ta'rif mubtada adalah nawasikhul ibtida wa faqat. Kata Syekh Zamakhsyari dengan Ibnul Hajib, yang dimaksud dengan amil lafzi dalam ta'rif mubtada itu adalah nawasikhul ibtida doang. Kata Syekh Makuni enggak, bukan hanya amil nawasikhul ibtida doang, tapi juga selain nawasikhul ibtida. Apa itu nanti dicontohkan? Minal awamili, daripada amil-amil. Qaulika, seperti ucapan kamu, qama Zaidun. Maka Zaidun bukan mubtada. Kenapa? Karena dia meskipun dia ismun marfu'un, tapi dia tidak 'arin 'anil awamilil lafziyati, karena yang merupakan Zaidun adalah qaman. Maka ini contoh dari kalimat musannif wa ghairaha, kalimat syarik wa ghairaha, itu contohnya. Fa Zaidun ismun marfu'un lakinnahu ghairu 'arin 'anil awamilil lafziyati li'anna qama 'amilun lafzi. Wa kadzalika kana Zaidun qa'iman. Kalimat karena Zaidun qa'iman ini beliau ingin mencontohkan nawasikhul ibtida. Jadi di sini ini ada hubungannya dengan balaghah di ilmu badi ya.
Beliau menyebutkan nawasihul ibtida wa ghairuha, tapi ketika bikin contoh ghairnya dulu yang dicontohkan baru nawasih. Al-laf wa nashru ghairul murattabain namanya di ilmu badi. Fa Zaidun laisa bimutadain, maka Zaid di situ bukan mutada. Kenapa? Li'annahu laisa arian anil awamil lafziyah, karena dia tidak sepi dari amil lafzi. Qauluhu, ucapan Ibnu Ajurun, wal khabaru huwa ismul marfu'ul musnadu ilaihi. Khabar adalah isim yang merupakan yang menjadi musnadun ilaihi. Khabar secara bahasa itu adalah majmu'ul juz'aini. Maksudnya apa majmu'ul juz'aini? Jadi kalau saya bilang Zaidun qaimun, secara bahasa khabar itu artinya apa? Informasi. Maka khabar itu kan dua-duanya, ya kan? Karena yang jadi informasi apa? Dua-duanya kan? Secara bahasa. Jadi secara bahasa khabar itu majmu'ul juz'aini. Dua-duanya ini yang jadi khabar, bukan ini doang. Tapi dua-duanya, ini dengan ini itu khabar secara bahasa. Kenapa? Karena khabar itu informasi. Nah, ini dua-duanya jadi informasi. Ketika digabung jadi informasi. Tapi ulama nahwu mengkhususkan khabar itu hanya ke sini, ke bagian kedua. Kenapa? Karena dia adalah bagian yang paling penting dalam jumlah. Kok bisa? Zaid tidak akan ditaruh dalam jumlah illa liyuhkama alaihi, kecuali untuk diberikan khabar. Maka tujuan intinya apa? Ini, bagian keduanya ini. Maka dia yang disebut khabar oleh ulama nahwu karena melihat bahwa dia yang paling penting. Huwa ismul marfu'ul musnad. Khabar itu adalah isim yang dirafakan. Isim di situ sama, mencakup sharih, mencakup muawwal. Sharih contohnya Zaidun qaimun. Muawwal, contoh muawwal apa? Sya'nu Zaidin ayyusalliya. Sya'nu Zaidin, keadaan Zaid ayyusalliya, bahwa dia sedang sholat. Ayyusalliya itu khabar yang berupa isim tapi muawwal. Al-marfu'u yang dirafa'kan, sama seperti tadi, lafzan wa taqdiran wa mahallan. Enggak perlu diulang-ulang, gampang lah. Ya. Al-musnadu ilaihi, yang al-musnadu ay al-ismu, al-musnadu ay al-ismu, ilaihi ay ilal mubtada. Ilaihi ay ilal mubtada. Di sini ada masalah. Zaidun qaimun. Musnad. Mana yang jadi musnad? Musnad itu disandarkan. Mana yang disandarkan? Qaim. Mana musnad ilaihi? Zaid. Jadi yang musnad ilaihi itu mubtada. Tapi di sini alismul marfu'ul musnadu ilaihi. Apa bedanya musnad ilaih yang ada dalam ta'rif khabar dengan musnad ilaih yang ada di sini? Beda. Lihat di sini musnadun. Di sini yang jadi musnad apa? Ghair. Al-musnadu ayil ghair, ilaihi ay ila nafsihi. Jelas ya? Mubtada itu musnad ilaih dalam artian mubtada itu al-musnadu ghairuhu ilaihi ay ila mubtada. Kan gitu. Tapi kalau musnad ilaih yang ada dalam ta'rif khabar, al-ismul marfu'ul musnadu ilaihi, maknanya adalah al-musnadu. Kalau tadi al-musnadu ghair, kalau ini al-musnadu nafsuhu. Ilaihi ay ilal ghair. Ghairnya mubtada. Beda kan? Beda. Meskipun tetap di sini yang musnad apa? Khabar. Yang hak di sini kembali ke mubtada, sama aja. Al-musnad, yang musnad di sini khabar, haknya kembali ke mubtada, sama di sini juga. Yang musnad adalah khabarnya, ilaihi kembali ke mubtada, sama aja.
Cuman bukan dilihat dari sisi itu, dilihat dari sisi ini. Al-musnadu ghairuhu ilaihi ay ila nafsihi. Tapi kalau yang ada di ta'rif khabar, al-musnadu nafsuhu ilaihi ay ila ghairihi. Jelas ya? Kalau yang Ini di terus, musnad, ini penting supaya jangan mengira bahwa khabar itu musnad ilaih. Gitu ya. kalau yang di sini musnad bil makna al-ghair ilaihi ay ila nafsihi. Kalau yang musnad ilaih al musnad bi makna nafsah nafsuhu ilaihi ay ila ghairihi. Iya. Jadi kalau di sini musnad ilaih ay al-musnadu ghairuhu ila nafsihi. Tapi kalau di sini al-musnadu ilaihi ay al-musnadu nafsuhu ila ghairihi. Supaya nanti kok di nahwu itu kok di jurumnya khobar jadi musnad ilaih ketika ngaji balaghah mubtada itu yang jadi musnad ilaih. Beda ya. Yani anna al-khabaru aidan marfu'un, maksudnya adalah khabar juga marfu' wa huwa musnadun, dan dia musnad. Khabar musnad ilal mubtada'i ke mubtada ay mukhbarun bihi anhu, maksudnya mukhbarun dikhabarkan, diinformasikan, bihi dengan khabar, anhu ay anil mubtada. Tsumma mathala dzalika biqauli, kemudian dicontohkan oleh musannif dengan ucapannya nahu qaulika zaidun qaimun, seperti ucapanmu zaidun qaimun. Fa zaidun mubtada'un li'annahu ismun marfu'un 'arin 'anil awamil al-lafziyyah wa qaimun khabaruhu li'annahu ismun marfu'un musnadun ilal mubtada. Tsumma mathala aidan bil mutsanna wal majmu', kemudian musannif juga mencontohkan dengan tasniah dan jamak. Wa zaidani qaimani wa zaiduna qaimuna. Fa zaidani mubtada'un, zaidani jadi mubtada li'annahu ismun, karena dari isim marfu'un yang dirapatkan bil alif dengan alif, 'arin 'anil awamili yang sepi dari amil. Wa qaimani khabaruhu li'annahu musnadun ilaihi wa kadza zaiduna qaimun. Gimana, mau udahan? Hah? Kuat nggak ini? Pusing nggak? Kalau pusing sampai situ aja, nanti kita jelas kita teruskan wal mubtada'u qismani pertemuan selanjutnya. Tapi kalau mau diselesaikan, selesai ini sampai Awamin. Lu sampai mubtada qismani, lanjut berhenti di khobar qismani aja. begitu. Tinggal dikit. Iya gitu. Mau terusin? Ya kan penjelasannya panjang, lu lihat ininya makanya. Tabarukan bacanya. Kalau lihat halamannya tinggal dikit. Kalau di khobar tuh mesti setelahnya khobar. Ini yang dari mubtada. Ya udah betul. Ya udah. Subhanallah wa bihamdihi asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik.